Meri tabi basa ngagai kita semua enggau selamat lemai. Begulai aku Mara Suji kena ke berita pukul 4 lemai 28 Disember 2020. Kita lanjut ngagai isi berita. Pemar munas ke pengelekai COVID-19 hendak ngacau pengawak negap ke sektor perintah ti sebagi hari agenda besar perintah ku Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin. Juluknya tetap dipejalai ke kena nentu ke sistem servis orang gawat perintah seruran tegap lurus enggau ungkup rakyat. Nitihka Muhyiddin, tanggung pengawak orang gawat perintah diatu yang ngemerankan norma baru dalam cara kerja. Tu dikena nentuka sektornya boleh dipejalai ngau efektif ngagai raban ke berkaul kelimpah ngangkat ke produktiviti kerja. Barengan perintah menggak berguna inisiatif dikena nambah mana sukut integriti ngau atur pengawak perintah tik dipejalaika. Oleh kerana pihak berkuasa tempatan ataupun PBT merupakan antara warga kerja barisan hadapan yang sering terdedah dengan tarikan rasuah, maka usaha untuk membenteras jenayah ini perlu kekal sebagai agenda penting yang perlu dilaksanakan meluas dalam kalangan penjawat PBT. Ini agar kita dapat mewujudkan sebuah budaya kerja yang berintegriti tanpa berkompromi dengan mana-mana nilai dan etika. Yang megang ngansak upis berkuasa kana menua ngau agensi ke berkaul boleh berjalan ke pengawak matau suah age berarti ke gaya ke diatu. Kelimpah harinya, tuju tu dikena berarti ke isu ke berkaul ngau pengerja pengawak ke ngau mensia mayuh dikena mutar ke pengawak nintengari. Kerjasama Hari Rakyat berguna dalam nagang pengelkai COVID-19. Menteri Perengkah Pengangkut Sarawak Dato' Lee Kim Shin Mada, juluknya anda boleh dicapai nyemak nada kerjasama serta sukong mensia mayuh. Perkaranya dipansut ke Lee, Maya berjadi ke Aum Besai Ninting Tahun AGM Gerempung China Sarawak bagi menua miri Maya hari Minggu. Sukong rakyat negeri itu dalam mutus ke rentayan igi penyakit COVID-19 ngagai gerah JPBNS serta Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM enggau Perintah Besai dipuji. Ku Yamada, kes sakit likun ngau penyampau kes megak mimit dibanding ngau negeri kebukai di serata benua. Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin Nyak Madah, Maya ke diatu Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS mekuah ngagai tiga perkara ianya nagang pengelekai COVID-19, pengelantang rakyat ngau pemansang ekonomi. Berebak ngaunya, rakyat dipinta nyaga pengelikun tik nentu ke sebuah perintah ketegak politik. Ia megak ngelalau seruran ngemeran ke standard atur pengawal SOP serta nitih kegerah UPS berkuasa. Ketujuh kena ngelempung ke tateng orang berumai berkebun di negeri tu, bisik 118 ikut berkebun dari zon Ranggawan Simunjan. Udah nerima bantu dari Perintah Sarawak. Nitih kekaban Kunsil Negeri Adun Simunjan, Awladris, bantunya diagih dengan UPIS Bertanam Bertupi Negeri Sarawak. Tu megak antara City Inisiatif Perintah Sarawak nyaup ngelempung ke mimit tating orang bumai berkebun meli barang ungkup perengka berkebun. Kebenar ku Ian Rang, bantunya ungkup tahun 2019, tang ditangguh ke berindik hari pengelekai COVID-19. Jadi, bantu tahun 2020 ko ia dekat diagih bak tahun baru ila. Polis nangkap si lelaki peranak Indonesia ditemu ngembuan dadah bangsa Syabu pemberat 3 kg engkau 19,516 P ekstasi di Serian. Bridge Sarawak Raban Gerakan Am PGA SAC Manca Atamadah, suspek berumur dalam 20 tahun ke atasnya ditangkap polis hari Batalion 11 PGA Batu Kawah Lebuh Pejalai ke Ops Benteng. Siti Kantung ke ditemu balai Nur Duduk, belakang keretanya ngundan 7 bungkus barang, lalu 3 bungkus ngundan kristal di pelabak ke dadah bangsa Syabu. Seraya bungkus bukai di pelabak ke ngundan pil ekstasi. Anggar semua penyampau barang ke derampasnya manggai RM536,288 ringgit. Kes ditasat bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Bertemu baru. Asia Pansiap mantai ke 15% rakyat Malaysia kena penyangkit tungkul senyayuh raya tiba macam renggat. Pengerai Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah Madah, tikasnya amat ngira ke hati, laban tebal lagi pesakit ndak nemu diri sidak bisik penyakitnya. Tajak pihak, Iya nadai madah enggau silik sentang pansik nya baka timpuh tauka orang ke bejalaika pengawa pansik nya. Tang, ngarapka ngambika tikas pemereti mensia mayuh sentang penyakit nya dikemeratka. Tu laban kena nentuka pengerai sida seruran dijaga ke pengelantang diri empu. Penyampau bemalam ba hotel di serata dunya disadang deka majak nambah nyentuk taun baru ila sepengudah Atur Nagang Pemindah mulaika pemanah PKPP abis ujung taun tu. Tu deka ngulih nyapai tagit penyampau penatai temuai mayuh agi taun baru ila. Direktor Kanan Domestik enggau Program Dagang Temuai Malaysia, Datuk Doktor Amar Abdul Ghafar madah, ejensi nya deka nagit penyampau 20% seraya enda madahka penyampau ke bemalam maya diatu. Ku iya, orang ke diau hotel nambah ketegal ari pengawa ngelancharka pakej kemisi Malaysia ungkup orang gawa perintah maya September nyin tadi ke meransang mensia mayuh lebih agi orang gawa perintah ngelantangka ati dalam menua. Nangkan ke nya, Doktor Amar mega ngelalau pengemeran hotel enggau rinsuk semampai bejalaika sanitasyen dikena meri pengarap ngagai temuai ke datai bemalam ba premis sida. Pengawa muka garis entara menua dikena ngerinchahka baru sektor dagang temuai deka diperundingka, pia ku Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri. Untuk kita juga sudah berhasrat merancang untuk membuka green zone ini kepada negara luar yang kita sudah kenal pasti, Singapura, Brunei, Australia, Korea, Japan, I think recently ada Taiwan, ada New Zealand. Itu hasrat kita. Nitih ke iya, sida nerima mayuh peminta ari pengemeran industri dagang temuai menua tu ngambika diperunding pekara nya dikena nentuka pengawa dagang sida terus tegap. Taja pia, pekara nya mesti dirandau enggau silik begulai enggau opis menteri bukai baka Opis Menteri Pengerai, KKM, enggau raban ke bekaul. Inisiatif gelembung pejalai tu mega dibeda ulih mantu ngangkatka sektor dagang temuai menua. Occupancy rate ada yang tak ada tempat. Kalau kat Semenanjung lah, yang Langkawi memang. Sini saya rasa lebih kurang lah. Dari segi kalau di Kuching, kalau I think the beach resorts hotel. So kita tujuan kita dalam kementerian adalah untuk memasti ada produk untuk membantu orang untuk menjana hasil pendapatan di situ. Nangkan ke nya, dagang temuai ari zon gadung, ti ngelawa ke palan bukai, dipinta ngemeranka standard atur pengawa, SOP, lebih agi dalam nyaga seraka fizikal maya kemisi. Pekara tu dikena nyeliahka kes COVID-19 majak niki lebuh perintah ngemendarka gelembung pejalai zon gadung laban nya deka meri empas ngagai ekonomi ba sektor dagang temuai Malaysia. Penanggul nadai bungkur arus internet di Pasar Kapit deka diputarka lengkas. Inisiatif dikena mutarka pekara tu iya nya nengah masang sistem fiber optik ba pun taun baru ila. Nitihka Sapit Kepala Menteri Tan Sri Doktor James Jemut Masing, iya udah ngatur aum enggau sebuah serikat peribit ngambi bejalaika pansik bekaul pekara nya. Pansik enggau ngabas palan nya benung dipejalaika serikat nya lalu projek tu deka nengah Pasar Kenawit sereta Song sebedau disambung ke kandang menua Kapit. Ku iya madah, bungkur arus internet ti manah endang beguna amat kelebih agi dalam ngatur pengawa nyengkaum aum ke diatu mayuh ngena video. Berita nya tadi ngujung ke berita pukul 4 lemai. Pengudah tu tau meda berita Iban TVS ba pukul 7 malam. Aku Mara Suji meda ke diri mupuk dulu. Terima kasih.